Uterpugut. Aallakaatitsinertut nangippoq. Uani unammissapput Nuumminngaanniit aamma Nuuk Nuumminngaanniit aamma Kussak 45 Qasigiannguaninngaanniit. Finni una unammineq pissanganarsinnaavoq aamma. Suu, tassa Nuuk ingammik periarfissaqarniaannassaguni semifinalimut angunnissamut ajugaasariaqarpoq una unammineq. Tassa. Kussak suli uani unammersuarnermi aallartinnikuunngillat iluamik. Imaassinnaavoq aamma ullumikkut tassa periarfissaq atorluarniarsarigaat aallartinniarsaralutik. Massakkut dommeriusussaavoq Marius Jeremiassen. Silaanni dommeriussallutik Aka Jakob Henriksen aammalu Nikolaj Mathæussen. Sisamaatullu dommeritut, fire dommeritut Albert Brandt inissisimassalluni. Ippassaq Nuuk Nagdlunguamut 4-0-imik ajorsarnikuuvoq unammineq siulleq ataasinngormat aasapaatiummat 3-2-mik UB-83-imut ajugaanikuullugu taamaammat soorlu oqartugut pisariaqassooq ullumikkut ajugaanissaat periarfissaqaannassagunik semifinalimut. Tassa ilimagineqareersut uani puljani Nagdlunguaq maannamut siuarpoq, ippassaq Nuummut ajugaanermini aamma ullumilu Kaassassummi ajugaanermi kingorna. Suu. Taamaalillutik siuttunngorlutik uani pulje A-mi. Arsartut. Aajuku tassa piareerluinnarput atii taagupallassinnaavagut. Tassa Nuumminngaanniit isersimaqqaartussat målini Carlo Lyberth, Minika Lyberth, Arne Frederik Simonsen, Anders Frederiksen, anførerilu Mini Kleemann, Aqqalu O. Larsen, Christian, naamik, Aqqalu O. Larsen isersimaqqaassanngilaq, Christian Brock, aammalu Kjeld Frederiksen, taavalu Morten Lyberth, Aqqaluaq Lund, Michael Hansen, Aqqa Olsenilu. Nuuk periarfissarsiorput saamiata tungaani, kisianni Kussammiunit arsaq tiguneqarpoq. Tassani arsartuussapput målimiittuussalluni Steven Skade, arsartuussallutik Karl Leander, Kim Løvstrøm, Alaba Thorning, Kali Aatu Sandgren, Peter Frederik Samuelsen, Anda Aminaq, Søren Thorning Hansen, Arne Peter Hansen, Akkajuk Jeremiassen kiisalu Jonas Hansen. Aatsaannaq Jonas Hansen måleriaraluarpoq. Nuuk siumut periarfissarsiorput, nummer 15 aammalu soorlumi tassa straffe imaluunniit silatinnguani takulaassavarput arriillinnerani appakaallualaavissoq Nuummi siuaniittuat. Aqqaluaq. Aqqaluaq Lund naallertikkami. Arsaq pilerunnerani siulliuffigigamiuk taamaalilluni målmandip inertulaannguarlugu. Taamaattumik dommeri sikkerpoq, uani aana arriillinnerani takussavarput. Silarnerup killerluinnaani. Ja. Taamaattumik dommeri Marius Jeremiassen aamma mianersoqqussummik nittaaviisimassavaa målimiittoq Steven Skade, ja, aajuna takusinnaavarput. Måleriassallutillu piareeqqapput Minik Lyberth aammalu Kjeld Frederiksen. Kjeld Frederiksen. Aamma Aqqaluaq soorlu Lund aamma piareeqqasoq tassa. Periarfissangaatsiaavoq. Suu. Inissilluarsinnaagaanni. Soorlu saamimmut tulluartoq. Suu. Aamma Aqqalooqqamut. Assersuisullu eqquinnarlugit. Minik Lehmann. Periarfissarsiorpoq, aap, appugaallunilu. Kisianni arsaq Kussammiuni peerneqarluni. Tassuuna unammineq TV-kkut taamaallaat aallakaatinneqarpoq. Ukiut siulliit ullumikkut aallakaatinneqartut marluk TV-kkullu, raatiukkullu aallakaatinneqarnikuupput. Uani pisariaqarujussuarunanngilaq taanna oqaluinnaavinnissarput. Suu, tassa. Aajuna Aqqaluaq Lund tusialaarpoq annermik kingorna. Nuup arsaq siulliuffigalugu. Morteniittup Karl Lyberthip qissiviulluni tiguaa. Tassa soorlu oqaatigipput Nuummiut uani ajugaaniartussaassapput semifinali periarfissaqarfiginiassagunikku aamma Kussammiut taanna periarfissaqarfiginiassagunikku ullumikkut aallartitariaqarput. Tassa. Nuummiut soorlu uanga ilimaginerupajaarsinnaallugit, takoriikkatsitut Kussammiut aamma mumereernermi qasulertarput aamma, aamma pisinnaasaat killeqarnerulerlutik. Taava Nuummiut aamma taarsiisugissaarnerupput taavalu Alaavik. Periarfissarujussuaq. Suu. Kussammiut. Pissarsiarinngisavikkaluarpaat Kim Løvstrøm aajuna arsamik ingerlatsivoq saamiata tungaani. Peqaara takanna isersimavoq. Suu. Nummer 10, Kiti. Jonas Hansen. 70-ernisaq. Suu. Qanorneqarpoq Kim Løvstrømimit kisianni utaqqisimavoq offside. Aajuna tassa Kiti. Ukiorpaaluit matuma siorna aamma Kussak sukaruuttormat arsaqataasarnikuuvoq. Ukiut qulit qaangiuppata 48-issaaq. Assa. Suu. Utoqqaanersaanerluni. Ilimanarpoq. Tassami. Suu. Oqaluttuarisaanermi immaqa utoqqaaneqarnikuunersoq naluara. Suu, pissanganassaaq. Paasiniartariaqarparput. Suu. Suli pisinnaarsuuvoq. Suu, tassa. Naa, sooq illit ilaanngitsutit? Peqaat arsaqataavoq. Atisakka piialaarlugit. Nuummiut periarfissarsiorput saamiata tungaatigut Morten Lyberth. Sukkangaatsiartoq imminut inorsippoq. Aammalu Kussak frispark. Tassa Kiti sungiusaasuutigivoq eqqaavaa ippassaani naapikkakku tassa qanittukkut aatsaat sungiusaasunngorsimalluni sungiusaasorisaat Kussaap unissimammat. Aap. Taamaattumik piffissaq kingulleq taamaallaat ikiuussimalluni eqqaavaa. Aamma immaqa ukua ajoqusertoqalaarnerit pissutigalugit imminut isertittariaqarsimavoq takusinnaavugut immaqa holdi atiani ilai titarsimasut. Suu. Tassa uani unamminermi aamma pissanganarluarsinnaasut ilaat Kussamminngaanniit Peter Frederik Samuelsen nummer 11-mik kiatilik aamma unammineq siulleq arsarluaqisoq. Suu. Tassa sapaatiummat Kussak Kaassassumut 3-1-imik siuaqqasinnartik. Suu. 5-3-mik ajorsarnikuupput unamminerup naanerani isaatitsiffigitikkamik taavalu ippassaq UB-83-imut 4-1-imik ajorsarlutik. Suu. Tassa immaqa aamma tassaniippoq qasujaassuseq. Unammineq 90 minutsinik sivisussuseqarpoq. Aamma Kjeld Frederiksen. Kjeld periarfissamik pissarsivoq. Daavik. Målmandi kiserngoruullugu. Målimiittulli Steven Skadip arsaq asserlualaavippaa. Minutsit arfineq-marluk ingerlareersut. Nuummiut isertitsingajalluinnarput, aajuna takussavarput arriitsinnerani. Suu. Siullerpialuaaninngaanniit Nuuk. Kjeld Frederiksen. Ja. Tassuuna unammineq ingerlanneqareerpat aamma nalunaaqutaq 8.30-nut. Tassani unammissapput G-44 Qeqertarsuaq aammalu IT-79 Nuumminngaanneersut, ullumikkut unammineq kingulleq. Umiut. Aamma. Uu, ala, Vik. Kakkaak. Assa. Minik Lyberth. Målisaannguani. Ja. Ajornarnerugunarpoq. Uniornissaa isertinnissaaninngaanniit. Suu. Aana arriitsinnaanera takussavarput. Meeqqammeeqarnerat kingorna. Aajuna, periarfissarseriasarami Minik, ja, Lyberth, aajuna. Aamma, ja, ajornangaatsiartumik. Suu, tammikassarami. Aqqaluaq, Minik Lyberth, taarseriaraluarpaa, ala. Suu, immaqa sisamaagamik iligiit taavalu assersuisut aamma sisamaallutik tuniorassimasuunuku immaqa periarfissaqarnerusimassagaluarpoq. Suu. Tassa sila ajunngivippoq. Suu, nuannerunartorujussuuvoq arsarfigissallugu seqinnarik. Imatut kiavinngilaq kisianni aamma taama nillertiginngilaq. Morten Lyberth. Saamiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Tunniunneqarpoq. Christian Brock isertissuuvoq. Nuuk ataaseqartillugit minutsit quliiluat ingerlareersut. Uani arsaq inissilaanngualaarlugu. Målmand aamma takusinnaasai asseqqarpasikkamik assersuisuninngaanniit taamaammat. Christian Brock isertitsivoq. Christian Brock. Aajuna Morten Lyberthimit tunineqarluni. Christian Brock arsaq inissilaanngualaarlugu isertippaa. Tassa aamma taanna 32-nik ukioqarpoq. Inuusuttuaraanngilaq. Ja. Kisianni aamma arsaq ingerlaterujoorsinnaasarpaa. Suu, malunnarpoq. Arsartareersimasoq. Aat, Kussammiut. Tassa periarfissarsiorput, aajuna. Ala. Tamatumuuna Kussammi. Aamma. Inuusuttuararpasippoq una. Isertitseriartoq. Aamma saameqarpallaanngitsoq. Ja. Talerpimminik ajornartumik. Søren Thorning Hansen. Iserteriaraluarpaa. Suu, 2001-ernisaavoq tassa. 17-iinnarnik ukioqarpoq. Tassa. Ataatani arsaqatigivaa. Suu. Kiti ernerivaa. Aamma. Minik Kleemann. Periarfissarsilluinnarpoq. Peqqanoorsinnaavaa. Kisianni asserneqarpoq. Tukusuk Isaksenimit. Taamaalillutik. Arsaq anisinneqarmat Kussak målsparkertussanngorput. Indtil han opdagede højrebenet. Indtil han opdagede højrebenet. Tassa. Anders Frederiksen. Utimut Karlu Lyberth. Qummut Kjellimut. Kussammiut arsaq qummut peerpaa. Arne Simonsen. Aqqa Olsen. Minik Lyberth. Utaqqisimammat Aqqaluaq Lund. Aajuna. Torrallavikkaluarpaa Aqqaluaq iserteriakkani. Iserluarpoq. Kisianni sinaani dommeriusoq. Aka Jakob Henriksen nappaareermat dommeri Marius Jeremiassen siggarpoq frispark Kussammut. Uani immikkoortoq siullermik Nuummiut målini ittuat seqineq toqaavillugu isigisartussaavaa qeqqanoorneqaraangat, taamaammat aamma takusinnaavarput nasalersimavoq teqqialimmik seqinermut illersuutigiumallugu. Joo. Atorluarsinnaavaa Kussammiut taanna periarfissarsissagunik. Kjeld Frederiksen siumut, Minik Lyberth, kisianni Kussammiuni nummer 2. Arsaq siulliuffigivaa Karl Leanderip, arsarlu anisillugu. Immaqa aamma anoraa sakkortunngikkaluartoq kisianni Nuummiut assumoorput. Suu. Immaqa Kussammiut iluaqutigilluarsinnaassavaat. Suu, oqqumoornertik. Aamma immaqa frisparkinik arlaatigut atorluarsinnaassagaluarpaat. Suu. Nuummiut qeqqanoorput. Olsen. Saamiata tungaanut Minik Kleemann tunillugu. Minik periarfissarsiorpoq aamma qeqqanoorlugu. Ala iliminillu tunisaqanngilaq, periarfissarujussuarmik pissarsigaluarput. Suu. Ingerlaannaq illuatungaanut. Peter Frederik Samuelsen. Morten Lyberth. Kingumukanneq. Michael Hansen. Anders Frederiksen, talerpiata tungaanullu Arne Alma. Arne Simonsen. Arne Simonsen, aap. Nuummiut arsaq ingerlaartorujoorpaat. Minik Lyberth. Tassa taanna unammisuni aatsaannguaq immaqa una unammineq takugaanni assigiinngissutaasoq taamatut tunuani arsaq ingerlaterujoorlugu akeqqanut tunniunnaveersaarlugu taavalu siuarsiillugit akeqqat. Suu. Kim Løvstrøm arsamik siumut ingerlatsivoq saamiata tungaanut arpatassiilluni. Qeqqanut tunniussariarput. Kim Løvstrøm suli arsamik tigummiarpoq, qeqqanut kiti tuneriaraluarpaa kisianni Nuummiut siulliuffigalugu Kjeld Frederiksenip siumut arsaq. Kisianni arsaarneqarpoq nummer 7-imit Elias Rosbachimit. Kitip qassissaamik taila unammersuarnermut peqataavoq. 80-ikkunnilu tassa. Peqataanikuusimassaaq inersimasuni, inuusuttuaraallu eqqaamuaraa aamma peqataasarpoq 80-ikkut qeqqata nalaani. Kjeld Frederiksen periarfissarsilluinnarpoq. Asserneqarporli. Minut inorsilaarluni. Elias Rosbach, arsamik anisitsimmat Nuummiut qeqqanoorujussuanngorput saassussisarfimmi talerpiata tungaani. Minut 15-it ingerlareerneranni. Qanut. Aamma. Uala. Stolpe eqqorneqarpoq niaqormillugu. Nuummiunit. Aamma dommeri sikkerpoq. Susoqalaqaa. Frisparkersimagunarput Kussammut. Peter Frederik Samuelsen. Ja. Arriitsinnaarni immaqa takusinnaassavarput. Aana. Qeqqanoorneqarnerani tassa niaqormillugu iserteriarneqaraluarpoq målilli. Napasuaq eqqorneqarluni. Sakanneqarnerani. Ja. Nuummiumut aporami. Aamma qeqqanoorneqarpasilerpoq. Aqqaluaq Lund. Kussammiunillu arsaq peerneqarluni. Ait. Qeqqani niaqormittarneqarpoq ingerlanneqarluni. Kussammiut periarfissarsiorput aammalu sukkavallaamik immaqa siumuinnaq. Suu. Aamma siumut ingerlaannaq Aqqaluaq Lund. Tunineqaraluarpoq. Oi. Siusippallaartumik iserteriaramiuk immaqa qaangeriaqqaarsimasinnaagaluarpaa. Kianut. Kjeld Frederiksen. Ingerlaannaq. Talerpiata tungaani. Nummer 6. Alaba Thorning. Sukkaqisumik siumut ingerlatsivoq qeqqanullu tunniullugu. Aammalumi. Isertitseriaraluarpoq nummer 91. Akkajuk Jeremiassen kisianni Kaarlu Lyberthip isigigamiuk aqqutaa tamaat tigulluarpaa. Kaarlu Lyberthip siumut. Taakani. Qaluaq Lund. Qanoq-oriaraluarpoq. Talerpiata tungaanut. Kili tunineqaraluarpoq. Aamma Lyberthimilli. Kim Løvstrøm. Talerpiata tungaanut. Ja, aajuna tikissimaneqanngitsoq nummer 15. Arne Petersen Hansen, uterteqqillugu Kitimut. Jonas Hansen, tunniussarsiorpoq ilimminik. Peqataasoqanngimmat qeqqanut tunniullugu. Søren Thorning Hansen ernerminut tunniuppaa, erneq periarfissarsiorpoq aammalu periarfissarsilluinnangajakkaluarput Kussammiut. Eqqoriaajuartaratta kingusinaaraluarluta illit qanoq eqqoriarsinnaaviuk unammineq inernera? Immaqa 3-1 Nuummut. Arne Simonsen, talerpiata tungaani, periarfissarsiorpoq. Arsarli Kussammiunit tiguneqarpoq Ittukusuk Isaksenimit. Uanga immaqa Kussammut 3-0 salloq. Oddsertartuugavit. Målereersoq. Aana periarfissaarujussuaq, aana. Utaqqinngilaq. Målmandi qaangeriarlugu isertillugulu. Peter Frederik Samuelsen. Unammisut naligiilerput minutsit 19 ingerlareersut uani. Takussavarput qanorpiaq pisoqarnersoq. Tassa qiitsinnaarneq takussavarput. Kussammiut isertitsisuuvoq nummer 11, Nuummiut noqqagaluarput utaqqisimanerarlugu. Soorluuna aamma apeqquserneqalaarsinnaasoq. Aana. Nunalilluni atortagaa tamakku. Suu. Atortut takusinnaannginnatsigit qanorpiaq, ja. Titarnilerlugu. Suu. Tassa immaqa nunani allani dommereqartariaarutiliipput. Videot. Offsidertorlu. Suu. Videot. Siggarpaluttarlu. Suu. Maskiina. Nuummiut periarfissarsioqqipput. Nick Lyberth, Kjeld Frederiksen, arsaarneqarlunilu. Karl Leanderip arsaq anisimmagu. Nuummiut qeqqanoorujussuanngorput. Tassa Nuummiut taanna mianersorfigisariaqarpaat inissanitsinnaveersaassagamik Kussammiut sukkasoorujussuusaramik. Suu. Angumeriuminaallutik arsaq tigullugu målip tungaanut aallaraangamik. Aana, qeqqanoorujussuarluni Kjeld Frederiksen piareersarpoq. Sammiunniaq niaqumminneqarpoq. Anders Frederiksen. Aana. Kussammiut qummut peeraluagaat Nuummiut tigoqqippaat. Utimukanneq Minik Kleemann. Qeqqanut Aqqa Olsen. Christian Brock qeqqanut tunniulluaraavikkaluarpaa aana Aqqaluaq. Lund periarfissarsilluingajakkaluarpoq kisianni målit uniorpai. Maalillutik Kussammiut målsparkertussanngorlutik. Godt, Christian. Målspark Kussammut. Aqqa Olsen siulliuvoq. Kussammiut taanna arsaarneqarlutik. Utimut. Uu, hana. Tassa taakku angumeringajappaa. Ja, ulorianartartut tassa taakku utimut tunniukkaanni qeqqata nalaanut. Suu. Midtbaneminngaanniit forsvarit tamatigut siulliuffigineq ajoramikkit. Suu. Tassa. Pinngitsoorniagassat tamatta tunioraannermi. Kussammiut måleriarunaraluarpoq. Carlo Lyberth ajornartinnagu arsaq tigoqqippaa. Saamiata tungaanut Morten Lyberth. Timukanneq. Michael Hansen. Kjeld Frederiksen. Arsaq eqqissillutik ingerlaartippaat Christian Brock. Saama tamatta tunioraannermi inissanittarami nammineq saassussinissamut arsaq. Suu. Tunioraaterujoorlugu akeqqallu arpangaatsiartariaqarsallutik pissarsiariniassagunikku. Suu. Tassa sapinngisamik tunuarsimasut aamma taamatut tunioraannermi kukkunaveersaaqqissaarnerit. Tassa. Peter Frederik Samuelsen periarfissarsiorpoq, aana isertereernissaanut asserneqarlunili. Anders Frederiksenimit. Simut Anders Simonsen, Aqqa Olsen, kisianni arsaq anisinneqarpoq. Taamaalillutik Nuuk indkastertussanngorput qeqqata nalerpiaaninngaanniit. Tassa immikkoortoq siulleq affaa ingerlareerpoq. Tamarmik ataaseqaqqapput. Tamarmik aamma ajugaanneq pisariaqartippaat semifinalimut anngukkisussagunik. Siumut Kussak periarfissarsilluinnaraluarpoq, kisianni utaqqisimavoq. Nummer 91, Akkajuk Jeremiassen, uani sinaani dommeriusoq naliliivoq. Tassa kukkunerit akisunaarnerit soorlu målerpassuanngoriaannaasut. Suu. Una unammersuarnermi målerparpassuupput. Aamma naluara saassussillaqqerrannersut imaluunniit assersuineq. Tassa tamarmiugunarput. Tassa suu. Kisianni soorlu. Aana. Utaqqisoq. Naamik, Kiti måleriaraluarpoq. Masianik. Suu. Isertissimasuuniuk GM-imita qassissaanik. Ila. Isertitsisimassagaluarpa. Qanga tassa. Kussakkut sukaruttormata pissartanngoqattaartarlutik. Isaatitsilluartarami aamma Kiti. Suu. Aamma. Sukkasuukasiugami måleriallaqqillunilu angivallaanngikkaluarluni. 2000-ikkut aallartilaarnerini immaqa Nagdlunguakkunnut unammersuartarnikuusoraakka. Suu. Qaamaniarpara. Meeraagallarama. Aamma Kiti. Kiti arpatassinneqarpoq. Qeqqanullu tunniuteriaraluaraa iluatsinngitsoorluni. Nuummiut arsaq tiguaat. Tassa. Eqqaariikkat Nuummiut immaqa iluaqutigisinnaavaat arsaq ingerlaartittarnera. Taamaalillutik Kussammiut siuariartorusaarnerini ammartoqassaaq. Ammartoqarsinnaavoq. Suu. Kisianni taava saamiata tungaa, tassami sinaani tiguunerusoq taamatut arpatassiisarunik. Suu. Periarfissaqarnerussaaq qeqqatiguunngitsoq. Ai. Saamiata tungaa, aajuna, Kjeld Frederiksen saamiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Aamma. Tassa, torrallangajappai. Arpakaatingajavikkaluarpoq Kim Løvstrøm, arsamik. Suli aamma uani takusinnaavara 46-nik ukioqartoq Kim Løvstrømi. Suu. Suli arsalerisinnaasukasiuvoq. Frispark Kussammut. Dommeri Marius Jeremiassen sikkerpoq. Ikkussammiut. Frispark. Sinaanut, kilimut. Qeqqata tungaanut tunniuteriagaa iluatsinnagu Morten Lyberth. Aqqa Olsen. Attukusuk Isaksen qeqqanut. Aamma tasseriaraluarput. Kiti arpaqattaarpoq. Joo. Suli puigorsimanngilaa. Michael Hansen, Anders Frederiksen, Morten Lyberth. Kisianni aamma periarfissarsiorniaraanni saavaniittut. Aalanerusaaqaami aamma. Paarlaassinnaallutik qeqqaniittoq sinaaniittullu immaqa paarlaannerisigut forsvarit. Assersuisut malinnaanerisigut aamma ammartitsisoqarsinnaasarpoq. Taamatut sassaqqangaatsiartillugit. Suu. Sukkasuumik Minik Kleemann. Aana periarfissarsiorpoq. Tunniussarteriaraluarpaalu. Asserneqarporli. Taamaalillutik Nuummiut qeqqanoorisussanngorput. Periarfissarujussuarmik pissarseriasaaraluarput. Sukkasuumik frisparki una tigupallakkamikku. Morteniittulli Steven Skadep. Periataarpallannermini Minik Kleemann isertitseriartoq asserpaa. Kjeld Frederiksen, qeqqanoorissalluni takanna piareersarpoq. Minutsit 29 40 sekundillu ingerlareerput. Unammineq naligiiffiuvoq. 1-1. Aana, niaqornikkaluarpaat. Minik Lyberth, arsaq tigoqqippaa Minimmullu mineqatiminut. Ja. Ingerlatillugu. Tassa ajoraluartumik TV-kkut eqqaasinnaavara Minik arsalerillaqqinnermik immaqa tallimariarluni tunallernikuuaa. Nassuerutiginneqartarput aat. Tunallerneqanngisaannaraluarpunga. Tassa imaappoq akulloqqullugu. Ja, ja. Qaamassavarput taanna. Tassa ila makukkussutit nassuerutigisinnaasariaqaramik. Suu. Saamiata tungaani. Elias Rosbach. Sinaanut. Nuummiunit arsaq anisinneqarmat. Kussak ilummut naloriutsisussanngorpoq. Elias Rosbach. Karl Leander siumut. Kilimut. Kile qaangeeriarluni. Ala. Arne Simonsenilli arsaq siumut isimmippaa. Kussammiulli siulliuffigalugu inisippaat. Indkast. Nuummut. Inoqalaannguarpoq. Kisianni imatut inoqarujussuanngilaq. Suu. Naalakkap qaqqaa inoqarnerusinnaavoq. Tassa 40.000-inut inissaqarpoq. Nuummiunit arsaq siulliuffigineqarpoq Morten Niittumullu Karl Lyberthimut tunniunneqarluni. Karlup siumoorlugu iliminillu tunisaqanngilaq. Kjeld Frederiksen siumukanneq Minik Kleemann tuneriaraluarpaa. Måleriarnerluni. Ja. Peeriarnerani. Suu. Torrallangaappaa nummer 6-ip Alapa Thorningip. Ma. Uani unammersuarnermi torrannerpaami selvmålingajap. Immaqa sioqqani unammisuugunik taanna. Suu. Periarfissaqarnerusimassagaluarpoq taava arsaq tammikassaartarnerat sioqqani naatsorsoruminaannerusarami. Una ivigasaaqqani arsaat. Suu. Nerup atuutilernerata kingorna tamakku akuttornikuupput. Suu. Kia ilimagaa tamakku angumerineqassasoq. Ala, qeqqanoraluarpaa. Aqqaluaq Lundip, kisianni qeqqaniittoqannginnami. Suu. Lianik, arsaq animmat indkast. Kussammut. Periarfissarsilluinnangajakkaluarput Kussammiut. Søren Thorning Hansen. Arne Simonsenip. Målmandiminerpaa. Arsaq. Anisima. Eqqumiilaaq. Suu. Ja, uani. Iluaqqiilsinnaarneq takuneqarsinnaanersoq una. Anisimanerunerpaa. Kilip qeqqanuussallugu piareerpoq. Målit iluarsinneqalerput. Qungasimarpasakkamik. Jonas Hansen, kiti, qeqqanoorivoq. Kusanavimmik kalaavik. Siulliuffigaluarpaat Kussammiut målillu uniulaarlugit. Tassa Jonas Bakkimi qeqqanoorneqartillugu ajornanngitsuunngilaq imatut siulliunniunneq aamma tunuarsimaaqqajaannarsinnaasarluni. Taamaappoq. Makku angisoorsuit ingammik unammillugit. Joo. Aqqaluaq Lund. Aqqaluaq arpatassinneqarpoq. Målmandilu. Sakkortungaatsiartumik. Kisernerugaluarpaa. Silaannguarlugit. Målmandi immaqa qaangeeqqaarsimasinnaagunaraluarpaa Aqqalooqqap uani. Ungasianik iserteriaramiuk kisernerutereerlugu. Malunnarpoq Fernando Torres isiginnaarpallaartarsimai. Taamaappoq målspark. Kussammut. Aqqaluaq Lund. Nusunneqaraluarluni. Anders Frederiksen, talerpiata tungaanut. Arne Simonsen. Simonsen. Kussammiunilli arsaq siulliuffigineqarpoq Kim Løvstrøm. Suli qeqqani unammissiineqarpoq, arpatassinneqarporlu. Peter Frederik Samuelsen. Appakaanniarsarivoq. Assersorneqarluni. Aamma qeqqanoorpaa. Assut periarfissarsiullaqqippoq Peter Frederik. Aammalu arsaq sioqqillugu. Frispark. Ukuti. Ja. Frispark Kussammut. Aajuna naallanneqarami. Peter Frederik Samuelsen, Kussaup anføreria. Uanngaanniit takussavarput iserteriassaneraat imaluunniit qeqqanooriassaneraat. Minutsit 36 ingerlareersut. Kussak frisparkilerput. Ungaseerujussuanngilaq måliminik. Aamma eqqaareerparput taanna målmandimut arsaq takujuminaappoq. Suu. Aarit. Aarit. Torrallavillugu teqeqquasigut inissilluavikkaluarpaa Peter Frederik Samuelsenip. Kisianni Carlo Lyberthip asserlugu anisippaa. Taamaalillutik Kussammiut qeqqanoorujussuanngorput. Hjørnertik saassussarfimmi talerpiata tungaaninngaanniit Jonas Hansen kiti. Qeqqanoorpoq qutsiakkut kisianni målit tunoqqummagit målspark. Nuummut. Tassa muminnissamut minutsit arfineq-pingasungajaat. Aajuna frisparkimik takussavarput. Qiilsinnerani. Sakkortussusaa ajunngivikkaluarpoq. Suu. Immaqa takusinnaalluarumallugu Karlup nasani peerallarsimavaa. Suu. Aamma seqineq ingialarpallaannginnami massakkut. Nuummi Aqqa Olsen arsamik siumut ingerlatsivoq. Saamiata tungaatigut. Qutsiakkut. Ja. Minik Kleemann. Saamiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Asserneqarlunili. Minik uani første halvlegimi periarfissarsillattaavoq aamma. Suu. Aallarteqqammerlutik marloriarluni periarfissarsigaluarpoq. Suu. Angisuunik. Tassa atorluannginnamikkit taamaattumik naligiikkallarput. Suu. Kisianni tamarmik aamma siuarsimasinnaagaluarput uani unamminermi. Inuppassuarmi siullermi. Alapa Thorning. Christian Brock. Nuummi talerpiata tungaanut Kjeld Frederiksen arpatasseriarneqarpoq. Sakanneqarmat. Kiliorporli Kjeld Frederiksen. Dommeri Marius Jeremiassen siggarpoq. Siumoorneqarpoq. Uu, tunniutiinnarlugu. Ja. Peter Frederik Samuelsen periarfissarsilluinnangajakkaluarpoq. Kiti. Jonas Hansen periarfissarsiorpoq. Pakaanniarneranili arsaarneqarluni. Siumut ingerlaannaq. Aqqaluaq Lund. Periarfissarsiorpoq. Frisparkiliorsimavoq Aqqaluaq. Immaqa tunisassaat ikiuunnerusartuunik. Suu. Taamatut periarfissat annertunerit Nuummiut pissarsiarisassagaluarpaat nammineerniarpallaarnatik. Tassa sukkasuumik saassussinermi aamma siuaqataanissaq pingaaruteqarpoq arsaqanngikkaluarluni. Suu. Aqqa Olsen. Kim Løvstrømimit arsaarneqarluni, Kim Løvstrøm periarfissarsiorpoq. Aqqaluaq Lund frisparkiliorsimavoq. Marius Jeremiassen siggarpoq. Minutsit sisamat affarlu amigaataapput. Dommerillu ilassutaa. Immaqa sivisuallaarnavianngilaq dommeri ilassutaa. Suu, imatut uneqattaarujussuartoqarnikuunngilaq immikkoortumi siullermi. Minutsit sisamat amigaataapput. Frispark Kussammut. Niaqummillugu peerneqarpoq. Målspark. Aani dommerisoq Aka Jakob Henriksen naliliivoq. Taamaalillutik Nuummiut målsparkilerput, Karl Lyberth. Uani immaqa qasujaannerit ajugaajumaarput naligeeriataanngikkunik. Kisianni periarfissaqallattaamik målertoqaqqinnissaa qularnanngilaq. Suu, tamarmik periarfissaqattaarput. Aqqa Olsen arsaarneqarpoq. Søren Thorning Hansenimit animmallu arsaq. Indkast Nuummut, uterteqqillugu Karl Lyberthimut. Karlup sinaanut Arne Simonsenimut. Arne Simonsen qeqqanut Anders Frederiksenimut. Saamiata tungaanut Morten Lyberth. Kussammiut Arsartigugaluarlugu Nuummiunit arsaarneqaraluarlutik. Aamma arsarneq tukatsilaaqqavoq. Ja. Imminnut arsaartaapput. Arsaartaapput. Ersaattaapput. Qeqqata tungaanut Christian Brock, utemukanneq. Tappia tungaanut. Tassa minutsit marluk. Simonsen. Aminnissamut amigaataapput taamaallaat. Tamarmik oqaloqatigilaarnissarput pisariaqartikkunarpaat. Minutsit marluk affarlu amigaataapput. Indkast. Nick Kleemann anisikkamigit Kussammiut. Assersuisarfimmi saamiata tungaani. Qeqqanoorusarfiup eqqannguani indkastertussanngorput. Karl Leander. Kim Løvstrøm. Siumut iliminut tuniseriaraluarpoq iluatsinngitsumilli. Arsaq unitseqqaalaarsimaguni immaqa periarfissangaatsiarsuanngorsinnaagaluarpoq. Kim Løvstrøm arsaq tigoqqikkaluarlugu arsaarneqarpoq Christian Brock. Saamiata tungaanut Minik Lyberth. Arsaarneqarpoq Minik Lyberth. Arsaq anisinneqarpoq. Michael Hansen. Peqqanerani. Ja, arriilsinnaanut takussavarput. Nå, tummarunaarmiuk naqquminik. Kanaarpasittoq soorlu. Kisianni imatut ajortuliortoqanngilaq. Arsaq unammissutiginerani. Suu, arsaq indkastilerpoq Nuummiut, Kussammiunut tunniunnissaa ilimanarpoq timersortartorpalaartumik. Aina. Dommerinit ilassut 1 minut. Dommerit illassutigivaa 1 minutsi. Taannalu minutsi kingulleq maannakkut ingerlavoq. Steven Skadep arsaq siumorpaa. Naggataaq. Kim Løvstrøm periarfissarsiorpoq, talerpiata tungaatigut. Indkast Nuummut. Sekundit 20 taamaallaat amigaataapput. Arne Simonsenimut talerpiata tungaanut. Aqqaluaq. Aqqaluaq. Ulorianartumik. Fordeliusinnaajunnaarpoq. Ja. Kiserngorsinnaagaluarpoq. Ja. Aqqaluaq. Isumaqarlunga ulorianartumik nissuni qullaramiuk Kussak frisparkertinneqalersoq. Periarfissaq kingulleq aajuna. Iserteriassagunarpaat Kjeld Frederiksen. Talerpiata tungaanut. Aqqa Olsen. Periarfissarsiorpoq. Qeqqanoornerali. Tassalu. Soorlu dommerit. Ja. Immaqa isimmippagu tassa. Periarfissaq kingullerpaaq. Ilimanarpoq Marius Jeremiassen siggassasoq. Muminnginnermi imatut pisoqarpallaanngilaq, tassami chanceqallattaapput kisianni periarfissat atorluarneqanngillat imatut. Aajuna ula periarfissarujorujussuaq. Målmandilli periataarluarnermigut Steven Skadep asserpaa uani arriitsinnaaq takussavarput. Aajuna. Takulluarsinnaagunanngilarput, ja. Uani nummer 3. Minik Lyberth periarfissarsiorpoq, aajunalu dommeri Sikkerpoq. Marius Jeremiassen, immikkoortoq siulleq naammassivoq. Minut 15 qaangiuppata. Nuup aammalu Kussaap unamminerata aallarteqqileraat maanngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissaarput.